A bhéin animal. Buachaille éite bór. Stop Jerak. Táisigh mí a cháisigh chimical castal go gá. Bha na rahan tráing a Gaeltach. Bé súa láhan na cascar a bhain. Bétar gán stat a chagus a caiad na sealin. Bha mí a fartan má go ró man brútar. Charó scá ann san spé. An amasir a sear an bliana. Lama, Jedachor, O Corma Tapalat, an Jew Hamiadol Suas Bain a Chrúliste a Gaeltach. Háisigh mí suas a bhéin. Bha dormh. Ach caiad arás go Glencoe. Bha na sealagan scoinneal. An sin Stop Jerak, Bullock at the vet of moor. Cymra han cheech a colloch an Jew. Well, hai grianach is bla agus chidam. Hai homma. An lochan marsin scahan. Sé sin a bhéin is áirte ann an Oliver. Bain Nevis. Bha bricas gorage agus líne tí orm. Bha a fás nas choa. Ach, bha mí tollite a bhí a mui a cáisigh a ríist. Sé la all an a haun an Jew. Bha a grín a jarsigh. Bha echel orm nac bí an amasir ro bha ítir is charach. Sávis, bí í a sílig is dáistig ann sa riplin. Spuia ron. Aber áte. Ha mí an dòchas can bí de híte racin as taurig. Ha mi a cáisich a bhúlach Bain a Chrúliste. A caiad go tua hí mí na mórvanna. Hí mí monteach Rannoch san agus an lochan. An feicu an gleide nó pléine seálach. Hai a gítelik ást. Bí mí a siúil arás chun ír. Mar sin léamh an drásta.